Hag hennezh, ba tammoù marbr a oa. Ba dres, an dra-se zo mein a zo am eus kemeret e traoñienn ar Seine. Ar pezh a chome war al leur e oa. Mais bon, ken bras e oa moaien 'moa d'ober ur c'hizelladur e-barzh. Ha neuze an dra-se a zo marbr eus Carrare, o tont eus Italia, hag an dra-se zo Louvigné an dezerzh. Kostez Felger eo. Bon, hennezh a zo pebezh labour eo quoi. Amañ ar pezh a oa diaes a oa lakaat ar marbr, lakaat ar marbr hag ar louvigner rak ar maen a oa bihanoc'h, setu ret e oa din lakaat tammoù muioc'h. Ha neuze ar fed ober an dra-se a zo ul labour munut-tre. Hag ar pezh eo, bon, an tamm poultrenn a zo warnañ, met poli eo da vat. Hag an dra-se, al labour-mañ, mais hir eo ha munut-tre. Evit kaout ar ober 'vel e-barzh an eured, 'vel an doare memes labour eget ar marbr eo quoi. Evit kaout ar sañsasion-mañ quoi. Ba munut-tre eo quoi. Mais ur stil all eo quoi, an dra-se zo sur. Ha ganin eo hennezh. An holl re a zo amañ dre vras ganin eo rak ar pezh a zo amañ n'eo ket bet gwerzhet, neuze n'eo ket ur ur kommandadenn. Ha dre ba setu ba chom a ra ar pezh a ran evit va flijadur amañ. Mod all an traoù all a zo gwerzhet pell zo dija pe o vont da vezañ gwerzhet.